uYesu ezama uku-installa kubafundi bakhe lento wazenyulela i-12. After esenyulele i-12 washumayela nakubanye abantu bathe xa bebhideka abazalwane lithi izwi lenkosi apho bancama bohlukana naye ngoba lento ayingeni kamnandi ngoba kunezinto xa usindisiwe okanye xa wamkele inkosi Yesu eziye zinyanzelise zingacinga wena into yoba wohlukane nazo. Amen. Wathi wanombuzo awubuzayo uYesu kwabo bafundi into yoba Petros ndiyandishiyana nani? Athi abantu abangeniwe. Yathi impendulo yomntu ongeniweyo yathi singayaphi? Umasuka kuwo. Ngoba amazwi okuphila akukho. Abathanga abangcwele ngoba umthandazo okanye ukuthula okuwo. Ngoba kahle kahle into etransforma umuntu lilizwi likaThixo. Yes, singahlabelela. Yes, singenza yonke into emnandi enkonzweni. Kodwa eyona nto ibalulekileyo kakhulu into yoba after siyenzile kwenzeka ntoni ebomini bethu, ngoba le nto is about ubomi bethu. Le nto wayihlela uKristu ezobethelelwa efela evuma ukufela izinto zam nezakho yayikokuba kubekho something okanye kubekho i-transformation eyenzekayo empilweni yethu. Umilise njengaye, isimilo sakho simile okwesikaKristu Yesu. Libonge igama lenkosi. Sesizawuthila ilizwi kune theme yalapha ekhaya eye yandibhotolosha kakhulu yakufika empilweni yami. Kangokuba mama ndihambanga nazo zonke ezinye izinto that ebendicinga uba mna ndizawuhamba ngazo. Ndiyeke phakathi ukubhala ukuyiprepare ndathi ngave ndaceliswa kwivesi ethile kwathiwa eBhaya ngothetha ngale vesi. Hallelujah. But yoyame kakhulu kwitheme yalapha ekhaya. Oh Jesus. Yale Passover. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. A theme it Christ is anointed as the King forever. Christ is anointed as a King forever. Halibonge igama lenkosi. Ndadilishana noKristu eyedwa. Oh Jesus. Ndajongana noKristu eyedwa. Andijonga uKristu echazwa kakuhle liBhayibhile lithi uke qala yena Kristu wazityhila ngoba ibandla leKristu ebenyi-12 yabazalwane wathatha bona from chapter 5 kaMethu lithi iBhayibhile wenyuka nabo wayentabeni eyobashumayeza kuqala ngoba akafunanga ukubashumayeza phakathi kwesiqungu ngoba ababazalwane bebenenhliziyo yokumnqula uThixo.
although kuye kwavuka abanye phakathi kwale 12 kodwa inhliziyo yabo ibikumdumisa uJehova. Siyabona uMathalala, oPeter, siyabona oJudas, siyabona oThomas bengakholwa, but in the midst of the church of the Lord Oh, yeah. yayingabazalwane bebekhona. Jesus. And ubathathile wayena bentabeni wabafundisa the kingdom principles. Yay! Woo! Akanyukanga nabo nje ebethi babohlabelele entabeni, kodwa unyuke nabo yobofundisa insika nembophelelo zokukhonza uThixo. Into yokuthixo ukhonzwa njani, ngoba uThixo unesimilo esithile somuntu ofuna ukumkhonza. uNkulunkulu wakhonzwa ngubani? That is why ukhonza uThixo is a choice yomuntu. Ukhonzwa ngumuntu ozimisele ukumilisela inhliziyo yakhe nengqambo zobomi bakhe kuKristu Yesu. Libonge igama lenkosi. Hallelujah. Lethaphisile lenkosi uYesu unyuka nabo ufika pha. Ndabanjwa zivesi ezimbili. Uthi banoyona uverse 3 abangamahlwempu ngomoya ngokuba ubukumkani bamazulu kubabo. Uye kuverse 8 athi banoyolo abahlambuluka inhliziyo ngokuba bayakumbona uThixo bona. Oh, Jesus. Libonge igama lenkosi. I think oba uza unenye ingqondo ekumkhonzeni uThixo kanye ekusindisweni, ungazibambi as a priority ezo zinto zimbini. Sizawubanela ibandla namhlanje, ibandla labazenzisi. Oh, Ake ngiyiphinde le, Kula Hassan. ngoba this is a big mistake that ibandla lihamba phezu kwalo, ibandla lokuba ngathi sisindisiwe. Yeah. Kodwa xa ndihla apha kule pulpit ngiyandiva ndithetha kamnandi, Hallelujah. kodwa xa ndihla apha kule pulpit le nto bendiyithetha ibe contrary kwinto endiyenzayo xa ndipha phandle okanye xa ndingabonwa ngabazalwane. Yabantwana, let's come back kwi-reality yokukhonza uThixo. Akokuqala into yoba uKristu okanye uYesu lo sifuna ukumkhonza ngokwendlela thina esiva ngayo kamnandi. uKristu akafanga ngenxa yento yoba ebefuna ukufa, kodwa wayene-purpose yento yoba azohlangula mna nawe. Uthatha it was not easy. Kodwa yabona ke igama easy singathi lula, ngoba lithi iBhayibhile pha wayehamba engakhalazi efuza igazi, ebethelwa mna nawe. Kodwa kuyafuneka ibandla lenkosi ke siqale silibuyisele Oh, yeah. enyanisweni yento yoba bangcwele le nto ayikho ngathi. Oh, Jesus. Yabona lokukhonza uThixo into ayikho ngathi, ingumnikazi Oh, wayo. yeah. When you choose to into yoba unqule uThixo, yazi kakuhle into yoba you choose into yoba wenza into ongayithandiyo. Hallelujah. Xa ufuna ukuqiniseka nge-kingship kaKristu ezuba i-theme yakhona, he's anointed as the king forever. Is the king iba kwi-kingship yakhe. Ayikho kwi-kingship yenye king, but iba nento zibe apha bekwi-king
usathane emileyo kodwa kwafika iking Yes, enguJehova Sebawuthi. Kwafika indoda yaphezulu bavula kuvaliwe. Kwafika ungqongqoshe. yes, Lord. Yabana angase umbone kakuhle into yoba he is the king of kings ungakhange ume kwi-kingship yakhe. Izinto edingeka into yoba usacrifice unikezele ngazo uzithande. Athi uPaul ke thetha suke zonke izinto zayinkunkuma ngenxa yokondama kwaKristu empilweni yabo. Ababelaka wathatha indlela amazi. uPawulos kayilandwa echazwa kakuhle edela ezinto nazo ebeyiking okanye ebengumphathi we-judges. Lethi iBhayibhile kalimchaza lithi wafundiswa kakuhle ngohlobo lukaGamaliyeli. Endibona uGamaliyeli ebeyincutshe kwezomthetho, wafika naye wafunda under yena, so be-recognize. Glory to Jesus. Kodwa ezinto zonke benako ukuthengisa ngazo aphile ubomi njengabantu bonke, kodwa ngenxa yonkani ngoba wathuza uKristu, akathuzanga ukuhamba. Ndiyakhumbula kakuhle mani kwincwadi yezenzo kwibandla okanye kwindawo ebizwa into yoba yi-Antiyokho, elithi iBhayibhile bathe behamba apho uBarnabhasi ehamba naye bedlula apho, kwavela intokazi eyinomoya wemiluzi yafike yamchaza kakuhle yathi naba oonyana boThixo ophilileyo. Ngenxa into yoba bamela bebengashumayelanga pha kodwa ihamba benqumla kwizitrato zaseAsiriya, kodwa kwabonakala into yoba aba bantu indlela abanyathela ngayo abanyatheli njengabanye abantu. Apha siyabazi abantu bebeshumayela, siyabazi abantu mani apha bebephethe kakuhle izinto ngokomthetho, kodwa siyaqala ukubona aba banje. Glory to Jesus. Abenzanga nto kodwa nje ngokuhamba. Izizokhona ibandla mani lePassover njengobiza ibandla likaThixo. Mamela kuna abantwana bakaThixo that they born to serve God. Babazalela ukumnqula uThixo futhi ukumnqula nzulu sivusa abo bantu abazimisele into yoba bona noKristu bakohlulwa kukufa. Awukhathaliseki noba kwenzeka ntoni ngalo mzuzu, kodwa imani ukuchazele, kodwa kunabantu that abazimisele loo nto into yoba we will worship God noba izinto ziyavela zizohlasela empilweni sethu futhi noma zinto zotatha empilweni yethu, kodwa we are not going to change. Yona nokuthiwa apha Christ is anointed as the king, is anointed as the king forever. Noba ngithatha isiwabe nsithi onke amagama ngalizwi namhlanje, kodwa linye igama ezawushiyana limile, and lilo igama elizawushiyika linamandla, lilo igama elizawushiyika lisephula imithi yemisedare eyomeleleyo naziphina ii-principalities zasemotherwell ezimiselweyo against the kingdom of God. Kodwa kunegama esizovakalisa lona, andilazi bayibona noba labadala livakaliswa, kodwa kunento entsha efika empilweni yam namhlanje. Athi mandiyale igama mama makalibanjwe tata njengendlela uba nilibambe ngalo, noba the attacks will come left, right and center, kodwa igama likaYesu, the name that is above to all names, the name of Jesus Christ.
intimidations zabakhona, Aye. kodwa fear not, Hallelujah. because in this name Yeah. lagcotshwa Aye, aye, aye. ukuba libe yi-king forever. Hallelujah. Libongo ke igama lenkosi. Hallelujah. Ndiyacela nje ke nidlule apha ngokwale theme yalapha ekhaya. Ndiyacela nje ke nidlule nje kwe-theme yasekhaya. Ya i-theme yethu ilapha kwincwadi yeHebrews. Sinevesi apho ezimbini. Andifundele manje ngokukhawuleza. Ukwenzela into yoba nami ndongamaxesha. Andicela ukwazi ukufunda nje isiXhosa ndikhawulezele. Incwadi yeHebrews amaHebhere chapter 8 verse 9. I mean chapter 1 verse 8 and 9. Hallelujah. Chapter 1. Hebrew chapter 1 from verse 8. Yes. Kuba ekubeni wazithobela phansi kwakhe zonke izinto ezo, akashiyanga nto ingathotyelwanga phantsi kwakhe. Kukaloku ke asikaziboni zithotyelwe phantsi kwakhe zonke izinto. Verse 9. Ke sibona lo uncitshiswe kancinane kunezithunywa zezulu. UYesu ke ethe ngenxa yeentlungu zokufa wathwesa uzuko nembeko, ukuze ngobabalo lukaThixo eve ukufa ngenxa yabo bonke. Verse 10. Enkosi mama. Hallelujah. Father, we thank you so much. Siyabonga ngezwi lakho elinamandla. Lengcwadi siyabonga usikelele ngegama lika Yesu. Amen. Peoples eyokuba azofela ngobabalo lukaThixo, azofela abantu bonke. Glory to Jesus. Amen. And ngethuba ngolu babalo uThixo awalenzayo kanye elenzeka kuye intoba ebenenceba ngempilo yethu intoba azosifela. Akazelanga intoba azosifela ukuba siphinde sihlale ekubini. Sure. Amen. Amen. Kahle kahle ebezohlangula impilo yethu ubeni. Ndizomemezela nje intoba okanye ndizokuxela intoba akuhlalwe ekubini. Ukwethu umakhelwane akuhlalwa ekubini. Xelela umakhelwane akuhlalwa ekubini makhelwane, akuhlalwa ekubini makhelwane, akuhlalwa ekubini makhelwane, akuhlalwa ekubini. Kahle kahle besongcwaliswa apho. Hayi. Igazi elaphalala esiphambanweni yayingelogazi lokuba kuphalaleke nje kushiyeke kunjalo, kodwa yayiligazi lentoba elalithetha lisathetha lisezawuthetha. Yamandla awunathi kwathetha igazi lika-Abheli selengekho kodwa lathetha. Ze kuthi igazi likaYesu Kristu kuthiwe lona lathula. Lazosingcwalisa abangcwele, ezohlambulula olubabalo sulunikwe nguThixo ukuba yena eziKristu kanye eziYesu asifele. And I guess we enjoy ivangeli uyiphila mdaka. Angicela ukutsho nje, I guess we enjoy ivangeli
uyiphila kakubi, because ivangeli oyiphila kakubi wenzela abantu, wenzela abantu into babakubona into enkonzweni, you are beautiful, usebisiwe xa bekujongile. But eyona nto ibalulekileyo kokufelwa kwethu nguKristu Yesu sisikhamu sokubethelelwa kwakhe emnqamlezweni. Elithi izwi lenkosi wathathwa nguSimoni wahamba wayomngcwaba. Ngethuba angcwatywayo kuyatyalwa ukuba kuphume imbewu esisiqhamo esindim nawe esizobonakaliswa le mini yento yoba wabethelelwa umalume Yesu. Into ukuzikhumbule iyatyalwa. Uxolisa kama andibizi kunikelo ne, kodwa kukho abantu abangena benganikelwa, and abo bantu ngabanikeli umo wabo ngabaphosile.